Oh finalmente mi si è caricato Ve lo ripeto scusate il lag Scusate tanto Sto laggando a bestia Vabbè come primo video ci sta Poi miglioreremo con l'esperienza Dopo un po' di tempo E coprerò anche il nuovo computer Però Questo video lo chiameremo La nostra prima bedwurst E poi faremo una parola che c'entra Con come è andata la bedwurst Tipo fail epico Allora Vai dai diamond Oh i blu sono già I blu sono già messi malissimo I blu sono già messi malissimo I rosa Uno se ne andavo Ok tu vai dai diamanti Io provo ad andare dai verdi Ma dai però Sei caduto No si sono caduto Vabbè succede dai Io l'argo punto Eh dreams vuol dire che fai i doppi salti Se clicchi due volte Idiota Infatti raga Io non li so fare Quindi failerò Però guardate qua Yeah Ha failato Mi sono salvato Come mi sono salvato Giù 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 Non capirò mai queste cose di minecraft Oddio Fai lata No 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 Sono in due Sono in due Sono in due Sono in due Dove sono? Che c'è? Cosa c'è? Che è successo? C'è gente? No i giari Cargo e loro mi uccidono in duemila Due poi vabbè What's up Porco due Si Si ma è stupido Sono stupidi Goto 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 Attento ce ne hai uno dietro No Dimmi che è caduto No Non lo farò cadere Però sono lagato Che due coglio Sicuro sicuro Lasciarmi se non l'avevo ancora fatto Che due palla Mori No Sta puttando Andato in alto No Il lag Mi ha fatto cadere Quante bestemmie Tirerò In questo momento Non riesco a giocare Con questo lag infinito Sto bestemmiando Come un cane Io Cioè lo so Che fra un po' Morirò E va bene Ci siamo persi La prima chi E ci siamo persi La seconda La prima chi Ce ne ha uno qua Ci sono i bianchi Ci sono i bianchi Cazzo Oh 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 Crepa male man Crepa male man Porco due Guardate ti volevo aiutare Non mi riesce a colpire Ma dove è finito? Ah ma eccolo Ma è morto? Ok Che è stessa Sente i bianchi Ma sto con 5 di gold E 4 cuori Però non ci sta Hai più oro che cuori Grande Importante che sono ancora vivo Sì ma li hanno già eliminati tutti I gialli È incredibile Basta Oh no dai Non ci credo mai nella vita Perché sto stato del cazzo Ma niente Ma con due Oddio che skill No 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 Mi sono suicidato Avevo fatto la piccata della vita Mi sono suicidato Perché? Io devo essere così stupido Spero nel primo video Andiamo bene Frate ci sta venendo in base ai coglioni No Ho fatto il più salto per sbaglio No No Stru Ma devi stare tranquilla È una partita È una sua voglia Eh frate Cazzo vogliono Cazzo Dai che lo uccido Dai che lo uccido Dai che lo uccido No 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 Li stavo per far cadere Dimmi Almeno uno Almeno uno Vado io Vado io Vado io Uno l'ho ucciso Come No Mi ha mirato un'altra L'ho buttata a terra L'ho fatto il doppio salto No No L'ho preso Dai Ho fatto una cosa bellissima Frate in questa partita Salagano troppo Più del solito Frate Uccisa Possiamo un po' C'è anche No Mi ha colpito due volte E mi ha mezzo ucciso Cosa Manu Shardness Boh Non so Oh l'ho ucciso almeno Eh vabbè Dai Sono rimasto con metà vita Era proprio scarso Cioè Sto laggando come un cane E Siamo rimasti pochi Vabbè raga Vi permetteremo Che Quando Mi ha sottoscritto Non io Comprerà uno No No Non ci credo No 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 Mi son perso Lo snagg Frate ci sta venendo in base Sti due pezzi di merda No Ho sbagliato Porco Due Perché io era genus Frate prendi una file Un qualcosa Un qualsiasi cosa No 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 Frate Frate È qui È qui Ha paura di me Sta arrivando il suo amichetto Non è vero Non ha paura ancora Ce ne sono due No frate No Prendi una snowball Io li No Lo prendo io Temporeggia Ma C'è Ha messo la tendenzista Puttana Muori Muori No Vaccabone Muori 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 No Frate Sto legando Sto legando No Dai Frate No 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 Ho fatto abbastanza a cagare No Ma come hai fatto a colpirmi mentre saltavo Ok La logica in questo gioco dove è andata Vabbè oltre alle parolacce che taglierai vero Tagliere queste No Non mi va di fare tagli Dai Vabbè Gli smeraldi Ho preso gli smeraldi Ah ma stavo No Che cazzo fai Adesso ti meno pure Tagliere Guardate Io Che ne dici Se ora campero male Frate ci sta venendo in base Ha un paura Ha brutti babbani No Vinculo Vinculo Oh Frate ha fatto il salto doppio Lo sapevo Io lo sapevo Però l'ha fatto così Troppo No Frate non posso morire Frate no Non farmi morire Frate ho due di vita Frate Non mi prendi Non capisci Io ho due di vita Mi lagga Va bene Perdo Verociti Che protezione perfetta Si Si Lume Si Lume Mi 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 Ciao